Bocor, Kal. Langsung amat dah. Suara bocor. Hah? Suaranya bocor. Ngomong sama lu. Gua lagi gerutu. Lah ini malah ada tas mau mudik, siapa yang mau mudik lagi nih orang. Nah, ditimpalin sama yang PA. Satu lagi mana ini? Pakai nanya satu lagi lu. Tadi kita bertiga. Lu sendiri aja gue ribet, gimana ada dua model kayak lu. Tadi gua bertiga. Nah, iya, buat yang mungkin yang ada di pinggiran sana, yang mungkin masih di atas kendaraan, boleh turun dulu, parkir motornya yang benar. Iya. Jangan sampai lupa kunci setang, jaga keamanan, kuncinya jangan sampai tertinggal di kendaraannya ya. Iya. Insya Allah bentar lagi akan ada pengocokan undian dan juga akan ada drama Lenong Betawi. Yang mungkin yang mau jajan, boleh jajan di sana, di tempat-tempat udah disediain. Lenongnya dari mana, Pak? Madan. Woi. Apa? Ya. Heh, ada Ji Ompong. Ji Ompong. Lo habis nyunatin. Itu dia. Iya, Don. Iya, Bang Yosi. Anda. Mendingan ya hari untuk mempersingkat waktu kita buka aja tentunya dengan mengucapkan salam Islam. Insya Allah merupakan salam jumpa kita, salam terakhir kita di kesempatan pada malam hari ini di acara yaitu acara ulang tahun tentunya Jakarta yang ke-498 yang alhamdulillah acara ini diselenggarakan oleh Karang Taruna apa namanya? Apa? Ini Kembangan. Kembangan. Yang berada di wilayah Kelurahan Kembangan Utara. Yang alhamdulillah saat ini Ketua Karang Taruna Kecamatannya itu adalah Bang Zaki beserta seluruh para jajaran, kami ucapin ribu terima kasih. Dan iya, tak dulu. Sibuk dia. Lu ngapa sih BH lu copot? Apa? Bukan, gue lagi lihat nih. Apa yang tuh? Keluar jam 8 nomor berapa? Hah? Gue lagi lihat yang keluar jam 8 nomor berapa aja yang keluar. Buset, lu no main toge lu. Ini suaraku putus-putus begini. Oh, lu sono dekat sebelah sono. Jauh-jauh, sebelah Cik, sini nih. cik. Lu pingin. Cik. Sebelah sini. Ya. Iya, gue No, sini ya. Di bawah, no, di bawah, di bawah. Gue di sini. Jangan di belakang dia. Ada yang nunclep lu. Yuk, Bang Yosi. Ya, tentunya dengan membacakan Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah. 530 orang yang menjawab salam kita. Iya. Wah, makin banyak. Alhamdulillah. Makin Oh, beludak. sebelah sana no, Bang, jangan lupa no. Iya, mana orang bocah lama-lama siwer. Ya baik, alhamdulillah saya ucapin ribu terima kasih tentunya kembali kepada seluruh para elemen daripada pemerintahan, dari yang punya kawasan, yang punya stempel daripada RT, RW, kelurahan, kecamatan dan juga wali kota. Tak lupa juga tentunya untuk aparatur keamanan negara yaitu dari Polri maupun TNI, Tentunya. yaitu Bagi Bimas maupun Babinsa, Iya, Bang dan Yasi. juga alhamdulillah kepada seluruh para masyarakat Bang Madon. Iya, tentunya. Khususnya untuk di wilayah Kecamatan Kembangan di Kelurahan Kembangan Utara. Iya, yang sudah membantu kegiatan acara kita Bang Yosi. ya. Betul. Hari pagi dan mudah-mudahan malam hari ini adalah malam puncak. Malam puncak. Iya. Acara HUT DKI Jakarta yang ke-498. Nah, tentunya Bang Yosi. Iya. Karena kita masih banyak hadiah, Betul. mungkin kita mempersingkat waktu aja Bang Yosi. Benar. Yuk, siapa yang mau hadiah? Ayo. Saya. Oh. Iya, langsung yang mau hadiah tunjuk tangan ya. Iya. Iya. Coba coba. Punya pertanyaan? Tentunya masih berserupa dengan door prize dulu, door prize, door Iya. prize. Door Buat prize. panitia, kocokan door prize-nya masih ada atau disiapkan? Iya. Tapi terlebih dulu kita tentunya kita akan menyapa dulu Bang Madon. Iya. Tentunya saya mohon maaf, saya Yosi Suren dan juga sahabat saya. Saya Dinda. Dan juga saya Madon Ompong. Untuk memandu acara ini di acara yaitu malam puncak ya. Iya. Yang pertama adalah acara pengocokan door prize yang tentunya sudah siapkan dari tadi sore. Door prize ini adalah yang punya hak daripada para pengunjung yang sudah jajan, yang mendapatkan kupon. Iya, pada bawa nggak kuponnya? Iya. Ya. Pada punya kupon nggak? Jajan dulu, jajan Kuponnya dulu. tadi jajan, yang Nanti tadi gimana jajan dibawa nggak? Jajan. Tuh, nggak ada yang jajan. Yang kupon tadi pagi atau tadi siang ataupun sore ya. Iya. Jangan sampai lupa. Ada yang punya kuponnya nggak? Ada? Ya. Hah? Ya. Tapi ada yang saya tanya, ada yang bawa kuponnya nggak? Kupon yang tadi belanja, ada nggak? Tunjuk tangan. Siapa yang punya? Caranya Bang, caranya. Siapa yang punya? Oh ada. Oke, tetap kita akan sportif. Yang terutama akan kita buka yaitu melalui pengocokan door prize. Panitia tolong door prize disiapkan untuk pengocokan undian. Kocokan undiannya disiapkan. Hah? Iya. Ya. Udah ada belum pengundiannya? Tapi kalau pengundiannya kita kocok, tapi nggak ada yang megang nomor percuma. Iya, tapi di sini ada mungkin ada yang mewakili Bang Madon. Iya. Ya sekarang kalau satu RT satu orang berapa banyak lo coba? Lu ngomong, lu nggak pakai jeroan kesambet lu. Iya. Iya. Dan tidak lupa juga kita informasikan Bang Yosi Apa? bahwa nanti lenong ini ada bintang tamunya Ada artis bintang Oh iya komedi kita. benar. Siapa itu Iya. Bang? Siapa yang tahu artisnya, siapa bintang tamunya? Ajis Siapa yang ngomong itu? Saudaranya. Kayaknya dia salah panggung ini. Iya. Iya, yang Ada yang mungkin tahu jauh yang mau nonton merapat aja ke dalam tenda dulu ya. Nah, yang kehujanan tuh, rapetin Karena ke menurut tendanya. informasi tamu kita sebentar lagi insya Allah bakal hadir. Betul. Untuk menghibur warga Kembangan Utara. Benar. Tolong buat abangku ini bangku yang ada di depan agak sedikit kemarin sedikit. Dirapetin ya, Bang, Mungkin biar yang di tengah itu bisa kelihatan atau mungkin atau mau duduk atau mau duduk dipersilakan ya. Iya. Oke. Gimana Bang Yosi? Ya. Dengan door prize. Belum ada info ya untuk pengocokan. Kalau begitu kita kasih hadiah aja kali Bang Yosi. Oke, siap Yuk, kalau kita begitu. Kasih pertanyaan yuk. Iya, pertanyaan yuk, kasih pertanyaan deh. Iya. Belum. Belum. Iya. Ya. Coba siapa yang tahu bintang tamu pada lenong malam hari ini? No. Iya, Tahan iya. itu. Tuh. Itu adanya. Yang mana? Tadi yang baju merah itu yang depan. Ya. Nah, iya. Iya, sini. Apa? Awas licin. Awas licin ya, pelan-pelan Iya. deh. Lu jangan jeblok. Oh, pemain timnas Indonesia ini. Waduh, mahal. Iya. Udah, pakai nggak apa-apa. Pakai. Awas aja jangan Oh, oleh Romani. Iya. Nama lu Pamungkas, nama. Namanya bukan. Ya, ini baju lu Pamungkas. Namanya bukan. Namanya bukan. Namanya Tong. Muhammad Fitro Rafanda. Oh. Mana? Iya bagus. Oke. Siapa nama artis yang bakal menjadi bintang tamu malam hari ini? Bapak Opi Kumis. Hah? Siapa? Bener nggak Bang? Siapa? Opik GI. Opik. Bukan. Opik GI Bapak Opik pimpinan GI ada di belakang. Salah. Opik GI. Siapa? Siapa? Opik Pokokom. Lagi. Bapak Opi Kumis. Bang Opi Kumis. Iya. Ya, gue juga bingung nih. Iya, yang mana aja lah asal comot dah. Ya ini. Alhamdulillah. Ya, makasih. Iya, siapa yang mau hadiah lagi? Belajar yang pintar ya. Awas. Iya. Tuh. Oke. Ya. Awas licin. Yuk, Ada kasih lagi pertanyaan lagi. Tadi yang megang door prize siapa tadi megang door prize? Yang megang door prize? Yang megang door prize? Ada yang megang kertasnya nggak? Ada yang punya nggak? Yang megang kupon, yang megang Yang kupon. megang kupon yang tadi belanja. Salah, yang megang kupon tunjuk tangan yang megang kupon. Ada yang udah belanja belum tadi? Yang Kalau megang belanja. kupon, sekali lagi yang megang kupon tunjuk tangan dulu, yang megang kupon. Mana? Nggak ada Bang. Nggak ada. Nggak ada. Tadi nunjuk tangan ngapain? No, banyak no. Oh no, di sono ada. Oh, Yang no, punya ya. tenda. Iya. Oh ini, Panitianya mana ini? Tuh panitia lagi siapin tadi ntar ya. Dia doang yang punya. Oh. Ya. Oh udah ada di panggung. Dulu gue cari. Lu ngomong sama siapa sih, Yos? Hah? Lu ngomong sama siapa? Biasa. Dia mah ngomong sendiri Ya udah panitia sampai jadiin. Oke, pertanyaan lagi. Yuk, kita kasih pertanyaan aja. Yang nanya pertanyaan siapa ya? Coba saya yang nanti perhatiin. Yo, silakan Bang Yosi kasih pertanyaan. Oke. Kalau begitu saya akan menanyakan pertanyaan sedikit mudah. Iya, Bang Madon, Nda, tolong perhatiin. Iya. Iya. Yang unjuk tangan duluan ya. Siapa nama daripada Ketua Karang Taruna Kecamatan Kembangan? Nah, Ketua Karang Taruna Kelurahan. Ke kecamatan. Oh, kecamatan. Semuanya tunjuk tangan itu. Yang tadi ganteng. Yang pakai topi. Pakai baju biru, Yang mana? yang bewokan. Yang ada Iya. kumisnya. Yang punya rumah makan Betawi. Iya. Iya. Pelan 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 pelan. Awas licin, licin, Sini, Bang. Iya, beneran, beneran. Bener. Buset, Don. Kenapa? Iya. Ini Iya, Romane jangan naik, jangan naik. berdua, Don. Iya, jangan, jangan, jangan. Iya. Licin, licin. Bisa. Alhamdulillah, Bo, kalau lu nyadarin diri. Bisa naik, Iya. nggak bisa turun Bang, ya. Siapa Iya, Bang. nama Ketua Karang Taruna Kembangan, Kecamatan Kembangan? Bang Jaki ganteng. Iya, Bang Jaki ganteng. Orangnya mana ini? Ya, Bang, hadiahnya ketua yang mana? Ya, dokumentasi, dokumentasi. Tolong pengumuman yang Jangan. ada plastik door prize. Itu Iya. kardusnya doang, Bo, yang Kardusnya bawah. doang, isinya mah nggak ada. Iya. Bohong. Itu kardusnya doang. Ya, alhamdulillah ya. Waduh. Kan apa sih bilang? Ya Iya, udah dua-dua. buat adik-adiknya nih, saya pengen kasih hadiah. Oke, thank you Ya. Kakak. Adik-adiknya siapa yang mau hadiah? Ya. Pertanyaannya Yo, ringan-ringan, Bang. pertanyaannya, siapa yang tahu nama aksesoris yang dari kertas dipulung-pulung pakai lidi? Nih, Iya. ada tuh di tiang kiri kanan dan di kepala ondel-ondel. Apa namanya? Iya, boleh. Iya. Iya, yang kecil nih. Nah, Awas ya, pelan-pelan ya, awas. Kecil. Jangan becek-becek. Yang gampang-gampang aja pertanyaannya. Iya. Awas, nah, pelan-pelan. Sini, Om pegang. Apa nama Hiasan kertas dari pakai lidi yang ada di kepala ondel-ondel. Kembang kelapa. Pinter. Benar ya, Bang? Iya. Benar. Iya. Kembang kelapa. Kembang kelapa. Heeh. Dulu ini laki apa cewek sih, Don? Bukan ini. Cewek. Dulu, Pak, lu pakai kudungan. Iya. Kirain goblok. Heeh. Sayang. Oke. Oke, Terima makasih sayang. kasih. Hati-hati, hati-hati. Licin, licin. Ya, buat para pengunjung yang baru hadir boleh merapat ke sini. Oke. Iya, kasihan nanti kalau hujan ya kan kepalanya kena air hujan Iya. nanti Iya. pusing. Oke. Yuk. Karena alhamdulillah sebentar lagi tamu kita, bintang tamu kita Iya. akan segera hadir di tengah-tengah kita Bang Yosi. Oke, di jalan bentar ya, lagi Bang, tuh Bang ya. Opi Kumis. Iya. Oke, masih ada. Masih ada. Oke, siap. Buru-buru, yuk. Siapa nama RT 01? Oh, no. No, ibu-ibu yang pakai baju merah. Nih. Halo, mana? No. No, Ya udah, Bu, yang baju merah sini dulu, Bu. Ayo, Oh sini, iya. sini. Iya berdua. Iya. Iya berdua. No, Ayo, ayo. no, Bang. Iya Bu, berdua. yang baju merah, ayo sini. Ayo, sini, naik. Naik, ada dua orang. Ayo. Awas. Awas, pegangan. Licin, ayo sini Pak, awas, becek. Iya awas. Awas ibu. Oke. Iya. Yang saya tanya lagi sekarang, siapa yang berani naik ke atas panggung? Oh Oke, siapa lagi? ibu, yang depan ibu. Iya ibu, yang pakai baju itu, ibu, sini. Bu. Yang mana? Ya Pak, sini, Pak naik. Semuanya ditunjuk sama dia. Biarin aja. Ayo, Dia mau Pak. ngumpulin. Ya sininya naiknya. Ayo. Ayo. Ya. Enggak. Sini Neng, hati-hati Neng. Ya Allah. Neneng. Ah, ini orang masih gadis Don. Oh, masih gadis. Iya ya. Oh iya. Oh, pegangan. Aduh, Iya. Pegangin, Bang. Dandan domen-domener jatuh pleset kan double bahaya. Iya. Oh dandan pakai bedak-bedak pipa lagi kan. Iya. Oke. Yuk, udah. 3 aja dulu kali Bang. 1 3. Yuk, 3 aja dulu. Ya coba. Siapa yang berani menjawab pertanyaan? Ayo maju. Oh ibunya tuh ada lagi tuh. Bu, sini Bu. Iya Ya, Bu, ibunya. Anak dua, iya. Iya ibu maju. Iya. Iya anaknya tunggu dulu ya. Doain emaknya. Oke. Iya. Tolong ketua Bapak Nuryadi atau ketua hati-hati Mak. Atau ketua Bang Nuryadi atau ketua Bang Zaki. Ya. Ah. Tadi dari yang sini dulu pertanyaan ini dulu. Iya pertanyaannya Ya, tanya. kasih. Siapa nama RT 01? No, pakai mic. RT. Buset di kuping gue nih. Coba tanya. RT. Pak RT Aji. Benar nggak warganya? Bener nggak? Hah? Oh dia doang temennya. Wah. Iya. Saya tanya Iya. siapa? Nama Aji nggak ada Aji, nama Aji apa? Iya. Aji doang. Iya, abang benar namanya Bang Haji, Oh. RT Haji. Iya, sebentar Pak. Iya, RT yang gede. Ya, Pok, tar dulu jangan berhenti. Nih tadi mau kemari geser. Ketukar. Gantian, ya. Nampok, saya mau nanya sama Empok. Pertanyaannya gampang. Empok tinggal di mana? Hah? Oh, sama sini. Buat di tetangganya nih. Siapa nama RT 07? Ini dia tinggal di mari Bang, Hah? nanyanya 07. Dia tinggalnya di 01, nanyanya 07. Iya, sekarang saya tanya sama Empok. RT 01 RW? 08. Nama RW-nya siapa? Nah, lu. Endang. Hah? Endang. Pak RW? Pak Endang? Bener nggak? RW 08 ada yang tahu? Pak Endang apa bukan? Hah? Itu mah RT Adi. Iya. RW? RW? Iya. Hah? Oke. Diem aja. Oh, RW-nya nggak ada yang tahu. Oh, oke, siap. Ganti, RW-nya lagi ribet. Sini, Pak, pertanyaan lain lagi. Gua ganti. Ya. Bacain Pancasila yang pertama. Ketuhanan yang Maha Esa. Hah? Ketuhanan yang Maha Esa. Oh, pinter berarti lu, Po. Sekolah berarti. Pancasila. Ya, gua kirain dulu kagak tahu ya kan. Pegang dulu, Po, sini. Iya. Iya, agak minggir sini. Lagi. Oke, sekarang ini, Po, sini. Iya, udah berani jawab. Ya. Oke. Yang saya tanyain sama Mpok sekarang. HUT DKI Jakarta pada saat ini berusia yang keberapa? Yang 489. Iya, 498 terbalik. Enggak apa-apa dah. Iya, namanya juga Keder, Bang, udah kekederan. namanya juga udah tua, ngomong Iya. juga belibet. Iya. Tadi bilang masih gadis. Berapa nih, Pok? Tadi jauh bener gue ngeliat, Iya, pas gue deketin kemari, buset, bedak pipanya tebal bener. Meloncat. Lu ngapa kia masih lu, Pak? Ya, kecil-kecil sih. Berarti tinggal satu lagi sebelah sini, Pok. Satu lagi. Hah? Udah, pokoknya ada Itu isinya mudah-mudahan itu, ini nanti ada bacaannya. Sini, Pok. Iya, ini kunci mobil isinya. Empok tinggal di mana? RT 9, RT 9, RW? 1. RW 1. Yang saya mau tanya sama Empok. Apa nama musik tradisional Betawi? Lenong. Apa? Musiknya? Musiknya. Keroncongan. Hah? Bukan orang Betawi. Hah? Rancang keromong. Gambang Kromang. Oh iya. Po. Ngomong ke IC aja nambah. Bang kayaknya Iya. ketabang ini. Iya. Iya. Oh nambah. Nih Po. Ayo, habisin. Iya. Udah. Iya. Pulang, Udah. Awas hati-hati. Pelan-pelan licin, pelan-pelan. Pada sawan dia Bang ngomong sama lu. Panitia tolong panitia licin panitia. Iya pelan-pelan. Iya nih dibantuin panitia licin. Iya nanti ngeri turun. Ngeri kagak turun, awas. Nanti bisa nih mandiri nih. Masih ada Bang berapa lagi? Masih ada 4. 4 lagi. Ya. Ayo percepat, ayo. Ya. Door prize. Siapa yang tahu salah satu nama alat gambang kromong? Wah nih ya. Dia. Apa? Iya, nya. Mana? Ayo sini. Yang kecil. Awas becek nak. Jangan lari, No. jangan lari sayang, jangan lari. Nggak usah. Licin. Oke, sebelah sini next sayang. Nih ibu-ibu jawab Bu ya, cepetan Bu. Ya. Yang sebelah sini tolong. Om lihatin sebelah sini, saya lihatin sebelah sini ya. Ya. Oke. Apa nama Buset. Lu parah bener lagi. Nama Lenong saat ini, nama grup Lenong saat ini. Ya, no pakai baju pink no. Kerudung pink, kerudung pink. Ya. Mana? Ono bang, ono. Oh, ono. Ono jangan, ono pimpinannya. Ono, Mana? yang ono. Mana? Ono. Oh ya, baju sini, hitam. Mak. Ono mah yang punya. Lu kenalin aja. Gue mau gue tarik-tarik aja. Iya. Iya, Ibu, silakan Bu. Hati-hati. Saya mau bantuin takut syariah. Sari. Ya, gua punya Sari. wudhu. Ini. Ya, dua. Lagi, dua lagi. Satu lagi. Tinggal dua lagi nanti yang spesial. Sebelah sini. Iya. Ah. Siap-siap. Udah. Siapa yang tahu Pancasila yang keempat? No. Baju pink no. Wah. Mana? Tuh, bocah. Oh iya. Yang Ya, mana? Ini, bocah nih, bocah nih. Awas, licin. Awas nih, pelan-pelan. Iya, pelan-pelan nak. Sini. Oh, sini. Om. Iya, dari sini dulu. Tadi yang pertama ini. Tadi lu masih ingat gak pertanyaan gua apaan? Pertanyaannya tadi apaan? Pertanyaannya tadi, pertanyaan Om tadi apaan? Pertanyaannya? Udah lupa bang. Hah? Wah bocah parah juga ya, baru sekarang udah lupa aja. Mak lu masih ingat mak lu? Ah, inget mah nggak makan dia. Siapa nama mak lu? Ya, jangan dong. Bang, mengapa nanya mak lu doang dia takut? Takut gua pelet. Apa, sebutkan salah satu nama alat gambang kromong? Teh Yang. Teh Yan. Betul. Betul apa enggak Teh Yan? Betul, Oke, betul. Diam. Pinter ya. Mau jadi pemain tea nih kayaknya. Diam-diam dulu sini, ntar dipoto dulu no, buat laporan. Tadi kedua ibu. Ini. Masih ingat pertanyaan saya, Mbak? Iya, apa pertanyaan, Mbak? Itu. Hah? Sama hari ini apa? Hah? Judulnya. Judulnya? Harapan Muda. Siapa nama grup ini? Apa nama grup Lenong saat ini yang tampil? Iya. Siapa nama grupnya? Harapan Muda. Harapan? Harapan Muda. Hah? Harapan Muda, Pok. Harapan janda. Bukan ke harapan janda. Harapan muda. Jauh harapan janda mah. Ya. Oke, pegang. Sini sayang. Tadi Om pertanyakan sama kamu adalah bacakan Pancasila yang keempat. Kegiatan yang dipimpin oleh kebijaksanaan dalam berbicara merakyat. Iya, Oh, cakep. Berarti anak sekolahnya rajin. Iya, karena kamu kecil jadi kecil nak. Tapi isinya gede ntar. Nah, ya, oke, terima kasih. Udah dikomentasi udah? Oh belum, sini, sayang. Sini. Belum dipoto. Iya, ntar buat laparan, insya Allah, Pok. Besok masa anda besok masuk majalah Masuk Tempo. TV, masuk TV. Iya, Tempo-Tempo nongol, Tempo-Tempo kagak. Iya, udah. Oke. Ya pelan-pelan, sayang. Pelan-pelan Cina. Pelan-pelan, Masih licin. ada berapa Licin. lagi bang? Licin pelan-pelan. Pelan-pelan Po ya, licin Po. Awas. Iya. Empok gue demen naik sambil bersihin lapannya. Disapuin sama dia. Dielap tuh. Dipel. Dipel. Ya ini masih ada dua door prize ya. Ini door yang prize utama ya, spesial. Bang. Insya Allah nanti nunggu Bang Opi Kumis. Nanti door prize ya. Oke, kali ini kita akan dihibur terlebih dahulu tentunya bersama dengan Gambang Kromong Harapan. Lenong Harapan Muda dengan musik Gambang Kromong. Ci, sama siapa lagi nonnya? Ya, ini saya kasih artis, Bo. Masya Allah, Bel. Ini artis dari Indo. Dari mana? Indo. Indo apa emang? Dari Belanda. Wih, jauh amat. Yo, babanya orang Betawi, emaknya orang Sunda. Ini, ya, ada Uci. Mana dia tuh? Ada. Pak Uci. Kalau yang goyangnya heboh. Heboh. Saya kasih hadiah. Apa itu? Saya tanya dulu, ada yang kenal nggak nih? Dulu. Dalam amat kantong. Gue lagi kata. Bolong kali kantongnya. Nyemplung, oh salah. Kelupaan. Di mari ada nyemplung. Ih, Kebanyakan. Di dompetnya gue. Tuh. Yang jogetnya heboh. Yang jogetnya heboh. Siapa yang tahu ini rupiah berapa? Hah? Pada pinter semua dengan uang ya? Iya. Baik. Ya, kalau gitu tahu yang heboh ya. Bersama Pak Uci. C. Siapa lagi Bang? Pak Uci sendiri. Ada ada siapa? namanya? Ada Ayu Ting Ting. Ya. Ada Ayu Ting Ting. Ayu Ting Ting ada di dalam. Iya, ada. Bentar temenin Uci. Pak Uci, ayo. Ci numpang lewat. Bocah PA. Bang dia udah lu dipanggil. Dia udah celeng Bang, udah 3 mangkok dia hari ini. No mic. Oh, iya. Orang mana lagi nih? Ya. Sendiri. Ya ada. Saya. Iya. Saya ngajak mami. Oh. Maminya. Saya ngajak empok. Iya, ayo dipanggilin. Ngajak encing, ngajak ponak. Mau tamasya. Apa jadi saudara lu panggil-panggil? Yang lu ngajak siapa lagi buat nyanyi musik Betawi? Ada Dede. Oh Dede, oh Dede berarti kecil. Kecil. Ya. Kecil. Lu panggil? Dede. Dede. Kecil orangnya, Dede ya. Yang mana Dede? Ini Dede. Ini. Buset. Kulkas 2 pintu sampai. Sembayangan. Abang sembarangan ih. Jangan suka begitu Bang. Apa? Gini-gini juga saya mah boleh berebut. Oh, direbutin laki-laki. Berebut. Berebut apa lu? Tadi tuh saya diseret anjing situ deh. Ini orang mah Dede mah masih kecil, buset nih kulkas 2 pintu yang ini nongol. Saya bangun sakit Bang. Emang kenapa sakit? Lagi nggak enak makan. Nggak enak makan. Nggak doyan nasi saya. Emang apa nggak doyan nasi sakit? Lagi kurang sehat. Nalannya sakit. Oh, nalannya sakit, jadi nggak doyan makan. Kenapa emang mulanya? Tadinya mah pengen punya pacar. Pengen punya pacar. Oh, jadi nggak nafsu makan. Nggak nafsu makan. Sampai tenggorokan sakit. Sakit. Terus kalau misalnya mau sembuh mau pergi mana? Hah? Bagi duit dah. Hah? Bagi duit. Orang gila juga ngerti. Iya dikasih duit sakit kagak apa kagak lu gila. Kalau enggak apa-apa dah, saya itu aja satu tuh. Oh, door prize. Oh, ntar. Sisa 2 mah, sama 1 ya. Lu nyanyi dulu berdua sama Uci no, hibur warga Kembangan ayo. Oh, ini warga Kembangan. Ini warga Kembangan. Kapan dikembanginnya? Buset. Siram dulu biar berkembang kali Bang. Galon 3 tutup. Hah? Iya. Gua pulang. Oh, ambon. Gua pulang. Jauh-jauh gua diculik di sini gua dikatain. Buset najis. Siapa yang nyulik lu? Itu Bang Opik. Makan lu boros. Ayo. Kita menghibur dulu ya Bang ya. Ya. Oh, ada lagi? Ada lagi Bang. Siapa lagi? Empok. Buset nyanyi sekeluarga. Lah kita mah berjamaah Bang. Lah iya. Nyanyi jamaah kayak di musola ya. Siapa lagi? Orang sombong pisan saya mah. Oh, iya. Paulan Bang. Paulan, mana Paulan? Wah, ini mah ustazah. Ini bocah ketawanya habis makan apaan sih dia ya, cewek cakep-cakep. Bang, lu habis makan jengkol lu ya? Cepet Bang, udah begah ini. Napas lu bau odol-odol. Jangan Bang, jangan dikasih buru-buru dia pengen pulang. Iya, gue tahu. Asal lenong main ya pulang, awas ya. Dicariin mama. Lah coba, tadi kagak mau kongko. Bunga mawar dari kayangan, sayang disayang, bunga apa jatuh di tanah. Bunga mawar dari kayangan, Tidak halangan. Bae-bae ada yang punya. Jali, jali ini lagunya saya. Jali, jali ini lagunya. Matanya jeli jauh rumahnya. Satu dua si kuda lari, sayang disayang tidaklah sama si kuda bola. Satu dua si kuda lari, sayang si nona tidaklah sama si kuda bola. Kalau satu dua gampang dicari sayang, satu dua gampang dicari, tidaklah sama abang seorang. Ya jeli-jeli siantan lagunya sayang, jeli-jeli siantan lagunya. Saya bernyanyi dia kawannya. Saya nyanyi ganti berganti. Lagu lagi. Lagu apaan? Oh. Dia bingung, betul. Oh, ya udah, gitu. ya. Ya. Siap, siap Bang Fajar. Hari ini mah yang request bukan penonton. Bukan, tukang trompet. Panjang Lopez. Eh buset. Oh tukang lagu ini. Layang-layang terbang melayang, layang-layang terbang melayang, jatuh di kongsi si gambar wayang. Sayang jiwa yang manis, siapa bilang tidak disayang? Aduh manis, siapa bilang tidak disayang? Jiwa yang manis, siang dan malam, siang dan malam terbayang-bayang cinta manis. Ini lagunya ya hitam manis, siapa namanya? Di malam minggu aku tak datang padamu, bukan aku tak mau sayang. Hujan di malam minggu, satu dua si kuda lari, satu dua ya sayang si kuda lari. Tidaklah sama kuda yang pelan, sayang sayang di mana? Satu dua gampang dicari, ya sayang. Satu dua gampang dicari, jiwa manis tidaklah sama, tidaklah sama abang seorang cinta manis. Ini lagunya yang hitam manis, siapa namanya? Coba-coba melempar manggis, manggis ku lempar, mangga ku dapat. Aku coba-coba melamar gadis, gadis ku lamar, janda ku dapat. Kalau bukan karena bulan, Tidak bintang meninggi hari, sayang, sayang adiknya. Kalau bukan saya karena kawan, aduh sayang. Kalau bukan karena kawan, tidaklah saya, tidak saya sampai kemari. Cente manis ini lagunya, yang hitam manis jauh rumahnya. Udah, apa lagi? Satu lagi. Hah? Ayo aja terus. Ayo, mentang-mentang datangnya sih. Apa om nyawer? Ada yang minta lagu? Ora suwe. Ayo lagu apa? Jampang. Ya. Oh, ayo. Ada jampang ada? Hmm? Oh, mau ke sini. Kata gue banyak berkurang obat. Ayo, Istanbul Jampang. Apa lihat-lihat? Memang Bang Jampang ya sayang sejak dulu. Abang Jampang sejak dulu, kumis melintang, dada berbulu. Sayang Bang Jampang tak punya malu. Abang Jampang tak punya malu. Di mana warung bertambah dulu. Dari mana saya datangnya lintang, dari mana datangnya lintang, dari sawah turun ke kali. Ya Bapak Mimo ya yang punya depan sana. PKLB Bersatu. Asik. Dari mana saya datangnya cinta, dari mana datangnya cinta, dari mata turun ke hati. Ya selamat datang ya buat Mami Abang yang punya cengkareng depan sana. Barulah bingung memang gedong sawangan. Warung bingung gedong sawangan. Beli bis mandi sepanjang kali. Jurung ke hati. Udah ya. Udah. Udah. Nice. Nungguin ya, ya kan? Dulu ya, lagi disiapin kopinya, tenang aja. Snack udah disiapin, udah. Duduk yang teratur. Empo jangan jongkoknya jangan terlalu lebar-lebar, po ya. Jongkoknya yang kemayuan dikit. Namanya juga kita duduk main di lapangan. Ngerinya cuma atu doang, saya mau bukan ngeri ula, ngerinya kecoa masuk gelitikin. Iya, dan alhamdulillah ini artis-artis ibu kita udah pada hadir, insya Allah bakalan naik ke panggung. Dan juga udah ada yang namanya Kasudin, Kasudin bakalan hadir juga mau kemari, pengen lihat warganya katanya. Iya. Dan tentunya yang ada di depan sana, yang di samping, ayo merapat kemari. Iya. Kalau misalnya nggak kebagian duduk di situ ada hamba. Hah? Iya. Oh. Iya. Iya, lu mau kemana? Ya Allah, pinter banget lo neng kata lo ya. Iya, alhamdulillah. Ini generasi muda daripada Betawi, mak, nya, bak, kong, ini alhamdulillah. Insya Allah doa ini buat teman-teman generasi muda pada Betawi depan main gambang keromongnya sehat selalu sehingga budaya Betawi nggak akan pernah punah. Jadi terus meningkat dan terus meningkat. Ya. Itu tukang apaan itu? Oh, jajanan. Nyewain tiker lo bang. Oh, nyewain tiker tuh, bu, tukang sewa tiker. Kali ini tentunya sambil menunggu, iya kita nungguin artis-artis pendukung. Hari ini mungkin kita akan mencoba untuk mendengarkan musik alunan gambang kromong sebelum dimulainya Lenong Betawi, ya. Dan Lenong Betawi itu insya Allah mudah-mudahan bisa memberikan suatu tontonan juga memberikan suatu tuntunan. Dan saya ucapkan kembali buat seluruh para warga Kembangan khususnya saya secara pribadi Yosi bersama dengan sahabat saya Bang Madon yang lagi ini menemani artis pendukung yang sudah hadir. Mohon dibukain pintu maaf yang seluas-luasnya ya. Saya makasih udah diundang di Kembangan bersama ketua daripada panitia dan juga ketua Karang Taruna Kembangan dan juga aparatur pemerintah dari RT, RW, lurah, kecamatan maupun wali kota yang alhamdulillah tentunya saya di Roblong di sini bisa dikenalin sama keluarga besar daripada Kembangan, warga Kembangan, Kecamatan Kembangan dan Kelurahan Kembangan Utara ya. Dan makasih tentunya seluruh pengunjung, para pecinta drama Lenong Betawi tentunya nanti sama menyaksikan. Dan ingat, kalau ceritanya belum habis, kalau bisa jangan pada pulang. Iya, karena kenapa? Karena yang namanya Lenong Betawi itu pasti punya alur dan jalan ceritanya. Mudah-mudahan tadi yang bisa saya bilang bisa menjadi tontonan dan juga menjadi tuntunan buat pemuda dan pemudi, buat putra dan putri yang ingin ikut melestarikan budaya Betawi, boleh latihan di tempat sanggar-sanggar yang terdekat, maupun tari Betawi, pencak silatnya, maupun belajar gambang kerombong ataupun tanjidor, berbau budaya Betawi, dipersilakan belajar dari sanggar-sanggar yang terdekat. Dan kembali kami ucapkan juga ribu terima kasih pokoknya buat seluruh para masyarakat yang udah bekerja sama bersama dengan para panitia daripada Karang Taruna. Ya, kali ini tentunya kita akan menyaksikan terlebih dahulu drama Lenong dari Harapan Muda yang insya Allah di bawah asuhan dan juga pimpinan Bang Taufik GI. Selamat menyaksikan.